Chibai ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Isua Rinawm Taka Zuiin ti thupui kan ngai thado na he thu hi lalpanin kanin pol na atan kan lungmang le theu don nia chanchin tha lukaziek bunga chang som le pakhat thu hi lo ngai thla ila tin an long te chu vau kama an hruai kaya engkim kal sanin ama chu an zuita a lalpana thu malsom ro se amen sab hlalar tak Mizorama pheichuan no pangla ang hiala kan ngai puitling te tan po a hlathale poimo em sia oma chu I have decided to follow Jesus Isua Rinawm Taka Zui katum ta ti hlakha ani he hla hi garopa noksengan kum zabi som pakuana hun lai hol vela aphu ani a Isua hi tunge ani ti ariat chen nuwa khan Christiana in pe in lali suazui alo thangta ani an lalin arin na phatsan turin anora adu mai big lova atopa chuan Isua phatlo chuan afa te pani tha awawa ti chuan thalkap tu hena chuan afa te pani chukap tura in ring turin ahanti a chutianga ati chuan kafa te kha engtin ma ti su ti chuan Isua hi ka phatang ati mai kha aringani anlal po chuan noksenga chu awamela ma se anrin lo tak main Isua hi Rinawm Taka Zui turin thutluk na kasiam to a du ka thlang to a ka hoi kir chuang lowang I have decided to follow Jesus no turning back ti in achang ta a noksengarin na nge tak mai chuanin anlal chu athin lung ahan khoi ve deuh zoka amai ro chu aril ru thak du lovin atom nan Isua chu phatsan turin ahan nor lui le ta a noksenga chuanin don't none go with me still I will follow no turning back tu ma Isua Zuiin karwalin ron kallo ma sela an himna duin min kalsan vek ma sela mi te chuan ke ma in ka zui thowang ka hoi kir chuang lowang ati tangat maya chu thu zet chuan an lal thin lung ati ke chiang kher mai Isua chu rin ve adu pha ta a noksenga lalpa chu zui ve adu a Christiana ain petanga la noksengan Rinawm Taka Isua Zui athan tlat na le tur pha don ma sela zui zel atuma wang chuan akhopumin an lalpa Christiana lo in pekta ka chuan Christiana anin petamayani antiani he hlaphe na athon thu tak tak om hi aropui mani lalpa rupui ro se tuken a hian unaw du tak he la hi ilo sa photo mai theiani sakliam ngot chi ani lavania he la hi ataf mayani lali son mi tu point min zui du chuan ma ni re om poi salavin across point mi zui ro se tia min som na ataka chan na hlani a ma ni nge in huam na nen he la hi phur taka kan sak thei chuan a hlu le don hian ka ria ani lali so nung zui tur hian in pek na te in huam na te thu oi na te ama nen kanin kara changlian zel tura chanlak te po angai thina kan chunga thleng tura kan du ang bokin midang te chunga po Krista rilru awangin thil thalo nilavin thatna kan du saka kan lantir te po apoimo a chung chu Isua Zui tu rilru put mangata na apoimo mani lali Isua Rinawm lo Taka Zui a in Rinawm Taka Zui hian lukhong ane nge thin ti achianga eng tiangin nge Rinawm Taka lali Isua chu kan zui theyanga ma kan lak chanang ti hi hetiang hian kongklem te in hantar lang ila Isua Rinawm Taka Zuiin inun imabak zong iman the na turin apoimo masabera chuan chu lali Isua izui tura chu idu angai imangaya ilalatan Isu Krista hi pomphot lati chuan I chandam tu ani anga ti chuan itana in hlan zo vek Isua irin chananga ama chandam tu che ani ti ria in ama chu aniak
izui don ani adot le chuan chu Isu Krista ilal le I chandam tua ipom rualin thil poimo em chu in chira kalsan ngai adu lo zong a huat zong Isua bulatal tak tura adu lo zong kalsana sima ama zui tura thutluk na isia mangaya Isua zui ka thang to I have decided to follow Jesus iti tlat kha apoimo ani adot le chuan ataka ni ti lantira kan puan chu atul ve boka miten Isua zui tu kan ni ti hi an riat theinan kan rin na kan puan chu a chu kan rin na kan puan chu dan tur chu tongka soi mai ni lovin kan nu na kan lantira kan puan chu apoimo bok ani adot le chuan lali suwa kan zui na tura hian harsat na tam tak a om theya chung te awang chuan harsat na kan boilo na turin lali suwa chak na thuruk akal fala ti chuan atong traya afian riala azan khuwa a kan ti thinang khan Bible chira zir keu le pathian pola tong try na te hi tamlu om lova kan nei apoimo em bok ani adot le chuan ama ring tu te kan zuya an bulakan om tama ali sure taklo zuya atana mitang kai to te hi kan enton an poimo em an fam kim lowang amai ro chu anti dana thil tha te kan ziranga kanin ti chak to nanga tiang chuan kanin fui ton bok tur ani chutiang ang chuan fui theinom la fui theiai om baka khan thu oi theimi ini apoimo bok ani adot le chuan pathian thupe kan oya kan zom thiam te hi atul tak zeta thu oi taka anung kan zui theina turin pathian thupe kan thinlunga kan da poimo apoimo em ani kan nun min hruaitu tan chu pathian thupek chu kan mangang chu kan nun dar thalanga ta na kan manganga kan in en nan pathian thu kan mangang ato bera chuan kan rin na himidang ten an hlok puya an lo sot pui theinan kan puan chu fu atula keima ni le midang te tan mal som na thlen tu kan ni theina turin lalpanin kanin pol na thuruk kan lo chan photo te po hi kan share chu apoimo ani chuti rolero chuan film khur takin Isu Krista alansar na turkong ero kan zon thiam apoimo ang Isua tan kan hun tam theyang ber pe ka chula tharawlama thangliana azirtir ni theitura theitop kan su angaya themna kan tlanchit san nga mangaya khovel thil atuina anom na ahlim om na kan po veto laklo te po kha kan chan ngam angaya nga harsat na indel be ti lava kan tho kan rama kan che chu te po atu langa chu harsat na ai chuan Isua lam kan thlir tlat fo te po apoimo don ani Krista po khan atan nilo itan kantan alo tuar to awangin le min tuar sak to awangin ahniak zuya ati dan zira aril ru ang puturin enton tur sulnu milo nu che to ani kha kan ziranga kan en zelang chutiang chu kan ti thei phot chuan Isuarin om Taka Zuiin kan kal zelanga ma kan son zel dona ti thei kan nga tulanga kan tangkai tul bokang chutiang chu kan ti thei nan an ho tu berin azirtir te ke asil sakani kha klom na nen ke kan pe nanga ke ni poin engang din muna tang po Isuarin om Taka Zuiin kan malam chu kan panzel mai to don ani zirtir te po in chutiang ang chu anti thei na turin an sangaman atam zia an ngai to lo a hlok tur zia an ngai to lo an long te chu vaw kama an hruai kaya an sangaman zong le an long le an len te kal sanin engkim kal sanin Isu chu an zuita ani atir chuan hlau na le re om na hmuna te thabar tak te po in anom thin nima sela an chan hi aro puyani ro rel na nia chuan khovela mel tha kan ti le pian nal kan ti tak te hi chuan Isu Krista lova an dam lainin manawangin ro rel na nia an hlau thong mel hi ala chedon ani nima sela Isu awanga in sera ama Rinawm Taka Zuitu te ero chu
rorel na ni an lom mel hi amu nom dona amu anuam dona ahlim dona an la om dona ni chawang chuan khovela mi hlo tling kan ti tam takti sathilami te hi otngot su Isu Krista nuna nei tu te hi mi o oman ni ti lo hriala chutiang anga inuna hlo tlin na ichan na tur chuan Isua Rinawm Taka Zuiin ikelo pen zelang che lalpan thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian Isua Rinawm Taka Zuiin ti in devotion toite kan lo mangho le ta a tunlai khowela tan hian avan poimo em lalpa khongai takin he thutak thu poimo tak mai hi kan nunatan malsom la lalpa I o athara kan hriat na le keima ni nun nge po minin bi le tir le a irong kan bol dante kan kepen dante kan hun kan man dante a quality em ti ma ni in chui chunga he thu cha toy te manga kan nun te po min bo sei thar le kan du e Vawiin nangin kan nun kong min hruai le la Isu Krista mingin kan di le amen lalpan malsom theu cheu ro se Nilaini nuam le vek ule